Conas atá sibh gachéin ar YouTube sé seo an chiad léirmheas a riamh ar my cheannail agus ceann speisialta seaché mar chluiche Gaelch a gcuine inniuh sé an Aimsir óg an chluiche is déanaí ó cléclic.com RPG siimplí iadrom se an chluiche seo tá arúnach do gach-sais gamer le himmert. Torlín an chluiche sa ghaun fantasy dar bhaine mist ina bhfuil dailt acmach idir na hacmí úrsle agus na gná riine gománta ach tá an casarn scíal mar tastín ó marín, chalín óg an maile a rí amach i gcuine na daoine seimhre geanas ar an rialtas trí frí chascíoch riag a thuirt le chéile chun bhés i chiad thabhacháin eile agus na sean gnáthimh a thonmhrise. Smór an trua nach bhfuil chalín cóga ar nós marín ag amreachtant an aire mar dámach beidir nach gachmíist éisteach leis an gachar fad a hagan amachchas an náil gach lá. Bíon ar bhíon na laochra seo aimsiú agus tugann sé seo íar fros dainsear ach trí chuilte sléifte agus áitina ar gúlta ina bhfuil náid timpeall gach chuine. Bíon na náid seo frid ar nós RPG ina tipicúil mar hampla Final Fantasy i gachna randomach. Caithfidh tú fnacht a gcóir de seans sa chas ar a dhéanaan tú dún sú agus déanamh cinnte go rannaíonn tú an rud is risúnta le déanamh. Tar éis gach cá fáin tú pointí agus is féidir le a 40 levéil níos irde go foint amach mar sin beidh tú níos cóchtaí tar éis gach cá. Chomh maith leis sin ceapann go bhfuil sé anna híomhúil go bhfuil éifeachta ag an timpeallacht ar le charactéirí mar hampla má háil tú teastal trína cuilte le dófar de chóchta na cosanta. Anois mar a dúirt is féidir le gach-sais gamer an chluiche seo a imirt óg nó críanna agus mátá sé róheagar is féidir leat an chluiche imirt ar fiú éasca péasca. Má hastíúnad an chluiche seo chinach nó má hastíúnad takeíocht a thuair de tháirge Gaelach seo bhuaig ar an giad nas cnas an riad an is seo táim sé chun 7 as a 10 a thuirt an chluiche seo. Le ceart nó, táim chun cháfuointe bhreise a thuirta tuis gur tháirge Gaelach atá gceist, mar sin léirmheas CODasGAEILGE an Aimsir óg 9 as a 10. Ceannig an chluiche seo láireach tá sé séir óhain agus níos táchtaí fós tá sé ag cuir na Gael na chun cín is slí nach bhfuil dianta ag aine riamh ar ghabháil.